joto sampoti rang tong problem no kaham ang asaksi drugs ada khage ano langti khayoi ani sago drugs ma khage ano doi police bo ano phurwngwi Hai halam subo notice di pranai tongai joto khazane takuk tui bukuk songno jeng tini bo hai nong di buskango tabuk tipra haste bo joto ni selai ngai tongmani ya kheba ngai tongmani koklam pandana sung tui phaipiu ka tamni himanele tini ni hingke belajo tebo warma singsa tamni himba mafa tuidul mani yagulo sung thinango kaham ungnai thanai nei location songlayo o location songmani pheba baksaba kaham mano baksaba hamya mano oba kena siri bukhukjukni gopal birmani kok thuma sungngni buskango tui theke abor Rikha Bwsai hinei tini location songmani Bwsai ingliya musasi ngai thangsiu Haidingke bahake obohai pati murok pati laikha ba borok bahake puidawo khamalai nukhum khalakya Haidingke sembini bisingtei khnala nenu tabuk tamongui dong bini kopalo bobohai jengjal gui dong gapilano lamsoko bukukno sini notice Tripura channel tamo bobohai pati ui nang tini sini notice Tripura studio phainani nangka karon ke tabu jani te live jolbi tongmane onek tension jakto bobohai no mane puilani simi puilani jing angje ani Bwsai songi nahi no boy malai mani je ang bobai 2019 malai 2019 malai lega poini bete ke no malai lega tam tike malai lega malai le mani pore 2000 chidin jamati ago ke belai kedo am tike torigi maya tam ke hoda to boilu korok tongo ya bagai jeng dati kai ro goi roi ro jakha 2021 जों 2019 नि चिमसिनि लाइ माने 2021 काय रइ जाखा के काय रइ जाक माने परे बो इको तम सानाय काय जाक माने बो चिन्नि यांति आं के संदारि बिन यांति के बिन मनाय तो तंगता yang to संदारि सिंगा न्यानि के जतन काय जाको बाट वनि yang सुदु मात्र rangjak rok simiri ke kok sangai ma dino kaisa bo bat simi cari na hinai salayo do kok sangman dino hai fanji ulo kaje pai mani pore kon fanji cari ya keji noro kajak male tabuk 2019 malai kya ke bisi kodok ma toni mi ke busuk noro kajak male tabuk busuk iya ro kana ba busuk bisi ro kana iko 2019 si jeng malai 21 si kajak go ke 21 ke 22 24 tin bosor itu kata nge tabuk abono tege sikoko bo sungani musok no no teni ni Bwsai bai kajak mani yagulo tam ro pati mong yakaba nang bobo hai jengjalo kungka bo ama sekarang faste go kajak sekarang pro ke onek kaham onek kaham Olo kajak mani pore ke aste rup sijak kata bobo hai rup sijak mani kalai ta rup sijak mani ke kamro age kajak sekarang ke oma ang je ma si suna nangya ri si suna nangya kon fan ji khaina nangya bo mang ki jato kisu khayo joto na khayo ang kon fan ji khaya Ateke rata nga tabuk nini naimani tabuk nini Bwsai bai dan tongoi tongko batam ni bagai nang sini notice Tripura studio phayak nai nang tin nini kokno nini birmani kokno dukhuni kokno nang haste ni lukurok no khna de na tam ro pati mung khologai sini notice Tripura nai tangnai joto takokte bukuk songno saiknari te kaisa ke gubui kok sawan tang ni dino joto jagao joto chin Tripura jagao pura drugs chole uto drugs bo drugs use kayo Ike bini parents songgo anu hino ang drugs use kayo hine. Yang asal si ang drugs use kayo ke, jengno tam ni kaya kaya ba. Kaya ya woi toman bule ang drugs use kayo kita. Ike jeng anu kaya ya kisto de kamu bo mana ang drugs use kayo kita. Ke kaya kaya di ka. ke ang to songjari ani amam songjari ani ma job khayo ani dadu songjo joto job khayo nga tabuk nini Bwsai
nin mo sale drugs sok sara sa nung kajak pro ya ka kaji esna kaji sikan jimen jaja nung ke sai jamana ko saimano jotto na ang mukhan naigi hamje kya ang bukhan naigi chi abon sao khable ai shakha ang bai kaji aku sikan pro ang ri sinijeni ri suna sinangya mana boma suma suna sinangya bon jotto kisu khairi ru jotto na khairi ru boma nije no nge tabuk drugs nge botak nung makaji me jakol pon drugs sawi tong I have no kaji man pore to jotto no life change sang jotto no ya kala sine nei chu o koeng ma sikang ya kala sine hine janjano ko thanglai kha to janjano ko thana sikang bo bini jotto document lang thango ang am tui ro wan thuk jagya tam ni bo bini jotto document lang thang kam tui ra ang jokon phan wan thuk jagya ya bobi ni jotto document no tlang thang pai bai kya bara rogo tong ro lia bo shui gi khai to man ke janja jung ba janja no thang lai kya ka jung ma kai jang lai jak sing hang ke ba ham lai sinai basa bo ti khai na nang an ham lai sinai hinai na sem thang lai kya janja no ma janja no thang ma pore ke ani busai sible ka ngani busai no phun khai ka ani busai je phun tui tong mani a phone rok bo ang nije na pai ro rangchang ri sha ai rangchang ro bo mane rangchang ro ang nije pai ru ta ani je tong ani ta tu ni rang tong pro ta bo ke ko no phana kare ka 1 taka phana rang ani ni busai kami le bo sa ko ani busai ni kami ke yang jirani mandai chadi kyo mandai chadi kyo anung ni busai kajak mo jakol ni busai no ro da thangi tong kya tong kya pura kaham ken tong ka oma kahama si pura kaham kaji aku sikam kahama ta joto no kaji ma poren joto no aste aste rup si jakta ngata ni bo sai bo mule tattam ani bo sai ni mo ke sumesh de borma sumesh de ni bokra ju bokra ke ani bokra ke blenda binud de borma ni bokra ju ni bong ke mongolakshmi de borma tabukle nang ni bo sai no ro thara thang ba thangi ro na nai bo tabo thangjang liya sudu matra ang tak tam sanai kono contact man liya ang to o asang busuro balo kan contact ma yang ek mas ka to hero ku khana contact man liya jijeng no ko thanglai kha janja no ko thanglai kha yang ani bo sai sing ke bo to ani number si tui tong 01 ani ni je ni mani number 01 awo si tui tong ke phone khai ma si switch off Oke, ani bekara tu nombor kaya. Hello ma, tam ni bangai ani menara phone habia. Isau, bo keri tamu. Orang biang kan tamu keri tamu kok cari maya. Am tercok sau. Doa aja. Bun pada next do. Hai pun kajau ka. Ate ni kok sadar ka. Kok cari maya ate syok. Ike pui mandai ni. Masa musuh borok tanah sahonai ni boleh. Bono sabjani si pick up khaijan biangan ji telang thangkha pu ambasa de ho umar ka de ho biangan ji telang thangkha pu hinai ana saholai yango ang soi inge i ang ke ang suhan bikara jengno hello ma tamo lombu accident bung ja pu ate yang manu sumka hello ma tamo lombu ai ani nije ne ba borong no mani ro bono biang jan ni pick up si khai do holai le he sama si do ang ko no pan sai me no kon pan ta sing de ati sho ro sao nga tabu nini ma bai tabu nini bukra juble ko ro khara sari hono salai hoyan I think so ngening le tabu ke bo jaga tomi to ang tabu iko barang tong dong mane neng le o jaga o tam khlai ni to ki pori wi de to na tam samung ro ang diploma pai jak ya or tek ke pai ka kai jak pai gi pore na hinai ung pai pore di na hinai ma se pore di de ya ka tabu no ro le tam khai tong tabu bo shi gi khai tong ma bi chungwe bo ja re wi to ni man ta bo kam khai tong go iko shi gi repitu ro jometu amti hero joto no khai nga tabu le neng ni na harmani tabu nang tabu nai tabu ke ang chudo na harmani nai mani ke je ang bo bai contact man liya borok aro koi phan sa chi dita sikak nai ke sikak ri di sinai sai ri si direct ang amu sinai siu sikak nai ke sikak nai
সাইরি সিরি যত সম্পত্তি রাং টং ফোরাव বলেনো কাহাম কাহাম কে টংলাই তাবো রাং করেবে পরে বলেনো আনি অগ্নি বসা সিংলিয়া অব সিংলিয়া থাকা কে ও আইসা ফর আং নিজে চিন্তা নাঙ্গাইনো আং মান্দাই গো থাংখা আং যে বনো ফোন পাইরি মানে আ ফোন বইনিয়া গো আং পাইরি মানে আং বইনো 1000 রিজার্ভ 2000 রিজার্ভ নাই দংখ কে আং শুধুমাত্র 500 খাইকে 1000 গাইছে সানো দো যে বিনি প্যারেন্টস ন আসি সানো আবসি রিনা হিনেন ছাও হাইফান সিরিয়া yang cinta nanggu bele nije di pusai kaijak laijak singke omong jak singke ba cinta nang thangkha sari khai go thangkha ko boi ke sao ang boi alka bai boro bai thang tam jan ang boi alka tol le thango haipan line gari bai jok thanglai mandai thangkha ke 2000 zori na nang tokha ang 2000 mangya ang paso hai 1000 gaisi na ang Putih ke ang ani pekarani phone tui hai jaka ang mane tui hai kha ke ano ang ani pekarani si phone tui hai kha ke si ko khai tong kha ke ano klok reply lai kha ke ang wai se phan si am tui do ke bunya ro si ko bunya pun bunya kho ke ba kelai la ha ta kelai kha hai na kisa kelai ma hai kha am su wai si buini bus ka ngo pora sa su ka o buri drak sa lak si आमची केफेक्सी बिरिया को केफेक्सी yang saka ang asaksi drugs sada kage ano lamti khaye ani sago drugs ma kage ano roi police no ring de ine basaka kono phan sari তারপরে পরনি তো লুকেলং তংখা শুধুমাত্র আং একটা ককমা আং আতইয়া আং বনি বাহাম জক্সি আমসো কিনে সিমিসি আং ককমা সাও তে কোন পর সাজায় গিয়া গেতে লুকেল বড় সাও অবু বানো নি বাহাম জক্সিংকে অম বানো নি কক মেটা জিকা নগো থাঙ্গै কক সালাই দি কিনে সাজাক সিনাই নবলে বইবা তান লামাগো আম টেংলাই তংবা ন আং সি ফুন সুপ সেগৈ তই ফেউ দ के फुन को नाइ नगो थांग कक सालाय सिदि साजाखा के नगो थांलाय फोर मासा मुसु बरक तो थांनाय आबो तो मासा मुसु बरक थांबायखा के आफरां जों तो जनो बबानो फोरोंगिरि बुनि मा बाबु के साव आं आगेन जिमि सिचाव आं आगेन जिमि सिचाव के तामनि सिजोंनो कायदे गरिबा सिखाग्रि हुनेरि मान बुले कागे गुनेरि मान बुले 아직 상상한 짐이 짜자로 뭐 뭐시 않는 푸른 그리고 뭐 nge tabuk ni ni na harban ke nang ni bu sabe tong phano ba ma tong ya phano mane kubui kok no nang sai mana mo chung boro jani kha un phus pata simani nge tabuk te ke shokong no obo sungna mo chung tabu obo hai ke te bu kobang ma drak sanai be hamso nai tong sai ba chwa ke be hamso nai tong kobang ma nang nai sanai be hamso nai tong nge nang hai je chere bu sa tong nai rok no ba nang hai baksa nang sa drak sa ni ni sak mo sa ana phurwngwi dikha ana phurwngwi ang ke bo bia ni rang ma na sa nge tabu nang hai borok je oro tongwi tongnai obo hai jing jala purudi tongnai kobang ma tongmule na te bra nang bo hai borok no kok ka sana no chung ang bo hai no kok ka jang sugu fast dewo kam kham tongnai boni ro bai onek kam kham tongnai pat pura Mana Bwsai bai tongdi kaham ken tongdi Bwsai no sikang nai gara di Bwsai nini kok de fast na nini mam bini ba nini mane abu ma bu fan di kok de fast na abu sikang simi no nai gara di nini sikang kok na khan ke nini no bo nini no au thik no bo bini ong ya chai hai fa no pura jibon thangnani to Bwsai bai buhi bai se thangna nangu bole Buma to sudu bagui simi toro gui longre gui kaire gui roi do pura jibon thangnani to buhik bai thangna nango bole abuna ke buino kacha namu sungo iko je nini Bwsai nini je Bwsai phanongkha boyfriend phanongkha nini kong de na nini family ni kong de na abo simino angkat kacha namu sungo ngete ning ani location nang mane bo jaga tong sai mana musum mo kubi kok nang bai sikak nani sikak ya kubi kok nang sai mana bin the sikak ni no mo je kak lai sinai yang bai ja
kaklai sinai hining pajak apro muka bini apro kitchen dang lok tong kho apro no kon anima ti bini parents roke kon parents khaye ko rong salai kam ke tong lai sidi jeng maning kha ang al ka sla bai chole fu ari bo ang bai ka ke thak bai kai ke ang al ka dol ro bai khanai ten thu nung ja ang al ka dol ro bai khasinai ne bule ang al ka sla bai kun de malai kha malai kan si photo bujang pura gobang lagi photo motom sulai ja ke photo bujang de tong masi ne yak bo ang kam te hita abono nono paithago kok sungnan mo chungo tak nini ma baba bai ba nini to baba kare ni nang ani baba tong nini baba bai nang tabo kipili thangnai de yakhaba nang tak sak sak no nang o jaga no tongoi nini busai no nang sing nai ban ang nai sikia tam ni ke borok ana nai sik borok ana hamjak si tong han ke je bini busala boro jaga tong ana sakhamo joto kishu no sakhamo bin busala boro jaga berai de tong baire de berai tong bian tong joton sakhamo borok to kagro na ni bangi to le am teke busala bu kok sari liya mane nini rang tong sak no na hamjaka nini rang kri ke tabo kri ka ekta mana kri ka ekta ka phana kri ka gamare dano ta khibiwi ka pura dustbin ang norok khnai man khna notice ti pranai to nai joto khajani ta kote bukhokchong tamni hinke tini baksa borok ang thasigo bodorong no saka hamjak laimini haparo haplai khamonai gobang mono norok sini notice ti prasen nugi man kha tini hamjak mani yagulo khiblai jamani yakheba hamjak mani yagulo thokai chawi hamjak laimani phiaba baksa hamjak mani bisingti no kunai mapha soya pano baksa nukung khawi tisano tikhirang sawo tikhirang tiari mani norok nogi man khana ta kote bukhokchong oba hakira tini bukhukno bo obo haino je bini thariwo bini nok nukungo je rang tong sak je mai tong sak bono hamjadi bono tuidului thangmani bini khukti norok srai ke khnawi man khana gepheba abono tabuk shingnani musukmani kokhe haise ki abo hamjak mani da yakheba rang ni mari oda klai mani klai pura rang ni mani obo hakino jeng norok no taibo tabuk ti pra hastewo ngi tongmani jeng jal ngi tongmani kok rokno jeng noni bosango ti phainai norok bobo hai ke o hamya chitra hayuni lamano muthagri man abo wansuknani yakaba wansugui nainani tabung no jora rok ngi tong drugs amani kabang hamya lamaro himani rok nugi man kana katini sini buku bawa hakino jingsalak laisa tabu bini bobai nukum khara ne hamjak lai kaijak mani yagulo phanose tabu bini busai borotong bini bukra sukra hui tonija nge phade ke bukhuno nini dukhu kosto ni bisingte sini notice tipra phayakne nini dukhu kosto na nang sapamen bagai belai no hambai nek do belai hambai nong no bang sabai pulap kha khulogoi sabai mamangai nek no hambai mari utada Hanggawa hakino norok choy awi dai tong ni notice Tripura channel